Maitei, mba'éichapa peime joaite? Che ha'e mbo'ehára Paola Fretes, ko árape jahecháta oñondive ñane mbo'epy ha'éva myanduhe, acento ha myanduhe mbojojaha, regla de acentuación. Myanduhe ha'e upe ome'ẽva tyapu hatã peteĩ térã hetave pu'aépe upe ñe'ẽ ryepýpe. El acento genera intensidad de sonido en una o alguna de las vocales dentro de una palabra. Techapyrãme jaguereko kokuépe. Ápe jaguereko peteĩ pu'ae pu'atã, vocal tónica, e oipuru myanduhe hai. Mbyja oguereko peteĩ pu'ae pu'atã, vocal tónica, a oipuru myanduhe pureko. Pira pirére oguereko mokõi pu'aekuéra ipuhatãva, dos vocales tónicas, a oipuru hína myanduhe pureko ha e oipuru myanduhe hai. Myanduhe mbojojaha regla de acentuación. A. Myanduhe ojehaíva, kóva ojeipuru umi pu'ae pu'atã noĩriva ñe'ẽ pahápe ndive. Acento gráfico u ortográfico, se utiliza cuando la vocal tónica no es vocal final. Ha jaguereko techapyrãme póra. O noĩri ñe'ẽ pahápe oipuru myanduhe ojehaíva. Káva. A tenondegua ha'e upe ipuhatãva, noĩri ñe'ẽ pahápe upéicha rupi oipuru myanduhe ojehaíva. Ã. Myanduhe pureko. Kóva ojeipuru pu'ae ñe'ẽ pahapegua ndive, oñembohyapúnte ndojehaíri. Acento fonético o prosódico. Se utiliza cuando la vocal tónica se encuentra al final de una palabra. Se carga la voz, pero no se grafica. Techapyrã. Ao. Pu'ae ipuhatãva, vocal tónica ha'e o oĩva ñe'ẽ pahápe, ñambopureko, ndajahaíri hi'ári, myanduhe. Mbyja, pu'ae pu'atã, vocal tónica ha'e a oĩva ñe'ẽ pahápe, upéicha rupi avei ndajahaíri hi'ári myanduhe, ñambohy'apúnte, ág̃a katu ñambopureko ñane myanduhe. Jaguereko myanduhe tĩgua ha'éva ta'anga'i ombohy'aputĩguáva pu'aépe, acento nasal. Se utiliza para nasalizar el sonido de la vocal. Ha ñande techapyrãme he'i ñandéve ápe potĩ. Jahecha ipahápe jaguereko i ha hi'ári myanduhe tĩgua. Akã, a ha myanduhe tĩgua ikatu hag̃uáicha hyapu ñane tĩ rupi. He'õ, o ha myanduhe tĩgua hyapu hag̃uáicha ñane tĩ rupi. Mandu'arã, pu'ae pu'atã, péva he'ise vocal tónica, ha'e upe pu'ae oñemomyanduhéva upe ñe'ẽ ryepýpe. Es la vocal acentuada dentro de la palabra. Pe hyapu hatãvéva, upéva ha'e pu'ae pu'atã. Néi, kóicha ñamog̃uahẽ jeýma hu'ãme ñane mbo'epy. Aguyjevete peẽme.